arlo chingthur asong angsusi achethe pading nang dei ho. Dei ho. Bhai sam ho. বহুত ধুনীয়া দেখোন। Dun nangpo. Dolo, dolo, dolo. মাছ বিকিলে হ'ল। Income source টো ইয়াত। Press atum aphan choro pilo, pini jasemet nelitum labangso Nilip so-arlo asong along nelitum penang an ajak dingpi pen nelitum kacheseng nelitum patir pilo, puvoiphit sitame nelitum isi ahemtun kave lapen Nilip arat nelitum aphan kachinine, ladak henlo nelitum office jasemet nelitum ahemtun asonlo, lasi laso ahemtun kangpu alamthe aputhaksi pini nanglitum aphan labangso news pen ajok dak Nilip arat lapen Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum nangchethanlo, jasemet pini nelitum along nangkachetongdun rong asar lapen jasemet ladak ahem ahemphu Songja Timung aphan sitame nelitum kero pilo Nilip so-arlo asong. Nanglitum la Nilip so-arlo chingthur asong komantu aningkan si nangtum mahang pathek pon? Nelitum 2019 July 21 tarik an. Nanglitum labangso Nilip ahavar along nanglitum la, nanglitum asong amahang pathek pon nangkok kopi si nangtum kemang pon labangso amahang pathek nangkok? Kemang ke lalo je dak Nilip along pirthe so-arlo atum jasemet so-arlo atum akesung lapen so-arlo atum aphan kaike aphrang kedamdun thekthe nelitum mane ke ajat along pusitame kethekthe kerere along asitame chethan chemum ponra chepare ponra la Nilip along arlok along sitame nelitum so-arlo along ta atum sitame aphrang kedun thekji lapen jasemet rong rup along lapen non malom ke adin akai keheno pusi so-arlo atum penang an akesung pho do pusi lahai aphuthak nelitum ta jasemet so-arlo aphan kacheraiji aphansi nelitum laso asong senglo. Ekdom hang pathek plot pen pipilo nangtum labangso issue keklem pon? Nelitum non amat ke ahoklo, so-arlo atum kosonsi kesung kepho along sitame nelitum penang an cherap longlo, lapen so-arlo asonlo, so-arlo asomar atum kesung along sitame heloving heloving along mane atum ponpidet along sitame nelitum vanpi ponsi ape po along pachedodun pen pini arni an ape po pen chedo rap chethak rap pon ning arong ulo, lasi kaprek kaprek akesung keboi along sitame nelitum penang an cherapdun dolo. Ke non kevangji lang nangtum pi, kopi pi asai dengpon lang nangtum ahin pen? Lalo, dak Nilip along ke nelitum ajat along sitame so-arlo atum jorok, so-arlo atum akesung detdetlo. Nelitum non sorkar pen nangkepatang pon mane along hem, Lasi Nilip Press Club atum aphan sitame, nangtum aphan kero paper pik lang nangtum pini ta nangkachetong pen ardi an sose nangpidun thupo. Lapen labangso, pini labangso kachingrum amei kopi aphuthak ma, labangso aphuthak nangtum rat aphan ako kachini thuji aphan nangtum kevang apot kero paper pik. Lasi pini apor ladak nelitum kachingrum, mate kadokave ta kachingrum alamthe abang ke lahenlo. Pini ke Nilip so-arlo chingthur asong atum asai hem kangpu arni. Lasi Nilip so-arlo chingthur asong atum, atum keseng aningkan lake 2019 aningkan si labangso asong chesong ponlo, mate cheseng ponlo. Halaso kecheseng arni pen non pon alangtum so-arlo atum akesung akeboi related kopi pi do ma labangso aphuthak chesong bom, chesong bom vang bomsi non lapu-an angdeng alangtum nanglelo. Lapen neli chot kali, bonta Nilip arat atum sitame alangtum kachesong alamthe mate kachesong alam kadokave sitame chinipetlo. Lasi alangtum laso asong kacheseng abang ke lake ladak Nilip arlo so-arlo atum akesung keboi do-an lapen Nilip arat atum kesung akeboi alamthe aphuthak sitame alangtum ahin pen ardi kepidun pen kachesong rappetji aphan lapen akeme an ason akam aphan keklem rappetji aphan si alangtum labangso asong cheseng ponlo. Lapen neli ning sampiklo alangtum labangso asong kacheseng pen lapuson mesen asai alangtum isi isi pen keklem kechun pon thek apot. Lapen neli alangtum aphan best wishes pidunlo. non kevangjilang arni an sitame alangtum dak Nilip arlo kesung keboi alam do-an aphuthak sitame, so-arlo atum kesung keboi alam aphuthak lapen ke rong rup along akemesen akam ansose keklem kedam pon thekji aphan alangtum kamatha along sitame ansose ahirjume arnam amethang le pachedodun lonang. Lapen ke neli ahin pen sitame best wishes pidunlo. Lasi neli pini apor lapu-an lamthe ingke ponsi tongkok.